Lamsogo swrangchatini Kokborok koktwmao ang norok logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok. Sangrong Salo Bubagra Ghor Agulni Rabindra Bhavan o songchajakha All Tripura 10,330 Victimized Teacher Association ni kaisa panda. Sangrong Salo Bubagra Ghor Agulni Rabindra Bhavan o songchajakha All Tripura 10,330 Victimized Teacher Association ni kaisa panda. Manjakha haste BJP ni barjao tongnai Binod Sonkar, BJP ni haste kasko Doctor Manik Saha, Mothani kasko Pradip Banik tei tangphang Arbindo Sharma no karwi kubuni adongrok. Yaksi bodolni jorao khorok 1323 rwng phwrwngnairokni sebok kwmamani ulo kaklai juda juda motha khalaimani, aboni bisingo All Tripura 10,330 Victimized kaisa motha. Sebok kwmamani ulo waribaino choba khaikha, phiyaba paithago haste habang bai kok salaiwi sebok phirogwi mana bagwi sakno phalai rikha. Phiyaba tabuk naithai kwlaio haste habang bai phan khaijagwi de omo hai lama naharnani nangkha, tabuk jorasi kok sachinai. Sangrong salo asani pandao haste BJP ni barjao tongnai Binod Sonkar borokni sebok phirogwi mannani thaisa kok saya phano, phiyaba borokni BJP ni soi samung khainai adong hinwi kok sawi khwnarikha. मैं सम्मानित सभापति महोदय का, आदरणीय डॉक्टर मानिक साहा जी का आभार व्यक्त करूंगा कि उन्होंने इस कार्यक्रम में मुझको आने के लिए प्रेरित किया। सच बात तो ये है कि मैं इस कार्यक्रम में आने से बच रहा था, क्योंकि जब से मैं त्रिपुरा का प्रभारी हूं, आप शिक्षक की जो 10,323 शिक्षक हैं, इनकी समस्या मैं लगातार सुनता रहा हूं, लेकिन आज प्रत्यक्ष रूप से महसूस करने का, देखने का जो अवसर डॉक्टर मानिक साहा जी ने दिया है, निश्चित रूप से मैं उनका आभार व्यक्त करूंगा, क्योंकि मैं यहाँ आके जो चीज अनुभव कर रहा हूँ, मैं भी आपके साथ भावुक हूँ। शायद मैं यहाँ पर ना आता तो मैं उतना भावुकता से आपके साथ जुड़ नहीं पाता, लेकिन मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूं, किसी भी व्यक्ति के लिए, किसी भी राजनीतिक दल के लिए यह राजनीतिक विषय हो सकता है, लेकिन मैं अपने दल की ओर से, अपने सरकार की ओर से और अपने राजनीतिक जीवन के अनुभव के आधार पर कह सकता हूं, ये हमारे लिए राजनीतिक विषय नहीं है। ये दुख, पीड़ा और संवेदनशील का विषय है। भारतीय जनता पार्टी का कोई भी कार्यकर्ता या किसी भी, आप में से बहुत सारे भी कार्यकर्ता होंगे, उनकी जो पहली शिक्षा और दीक्षा है, केवल इस बात पर होती है कि हम चुनाव के समय एक राजनीतिक दल के रूप में अवश्य काम करते हैं, लेकिन बाकी समय समाज की समस्याओं को लेके, समाज में चल रही स्थिति परिस्थिति को लेके हम लोग संघर्षशील रहते हैं, समाज की समस्याओं के समाधान के लिए प्रयास करते हैं और उसका जीता जागता उदाहरण है। এই ধারা অনুসারে আমাদের ইচ্ছে করলে, গভর্নমেন্ট যদি চেষ্টা করে, সেইগুলো ভাবে আমরা যদি মানে রিহেবিলিটেট করা যায়। আসলে এগুলো তো আইনি জটিলতা, এখানে আমাদের মতো লোকের পক্ষে খুব ডিফিকাল্ট। কিন্তু তারপরও আমার মনে হয় যে বিষয়গুলো আজকে ওইখানে আমাকে উনি দিয়েছেন, তো বিষয়গুলো নিয়ে নিশ্চয়ই আমরা দেখব। একটু আগে প্রভারীজির সাথেও কথা বলছেন, আমাদের আসামের যে মুখ্যমন্ত্রী, বর্তমান মুখ্যমন্ত্রী যে আছেন হিমন্ত বিশ্ব শর্মাজি, ওখানে আমরা ভীষণ চেষ্টা করি, ওখানেও শুনেছি এই ধরনের একটা সমস্যা হয়েছে, সেখানেও নাকি সমাধানের একটা ব্যবস্থা হয়েছে। তো আমরা কথা বলবো আবার। প্রভারীজি এসছেন, উনি আরও সারা ভারতবর্ষের খবর রাখেন, উনিও এই বিষয়গুলো দেখবেন। কিন্তু কিন্তু চেষ্টার কোনো রকম আপনাদেরকে নিয়ে আমি এতটুকু আশ্বস্ত করতে পারি, সরকার না ভারতীয় জনতা পার্টির আপনাদেরকে নিয়ে কোনো রাজনৈতিক খেলা খেলতে চাই না। টিচারদের আবার কি রাজনীতি? রাষ্ট্রবাদী চিন্তাধারায় আপনারা বিশ্বাস করেন, সেই চিন্তায় আপনারা আজকে এখানে এসেছেন। এতদিন ধরে কোনো তো পার্টি ছিল না যে পার্টি রাষ্ট্রবাদী চিন্তাধারায় কথা বলে। এখানে যদি আমরা রাজনৈতিক পার্টি, কিন্তু এটা একটা সামাজিক পার্টি, একটা স্পিরিচুয়াল পার্টি। আপনারা দেখেছেন বিভিন্ন 10,000, এই আমাদের যে কোভিড-19 মোকাবেলা করতে গিয়ে আমরা রাজনীতির জন্য আমরা রাজনীতি করি না, সাধারণ মানুষের কাছে আমরা পৌঁছে গেছি। যখন যে সমস্যা হয় সেই জায়গায় আমরা পৌঁছে যাই। আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী আপনারা দেখেছেন, প্রতিনিয়ত সাধারণ মানুষের, পণ্ডিত দীনদয়ালজির যে অন্ত্যোদয়ের যে একাত্ম মানববাদের চিন্তা করে এখন পর্যন্ত যেসব কাজ করছেন সেই কাজগুলো নিয়মিত করে যাচ্ছেন। তো এইরকম একটা পার্টির আপনারা নতুনভাবে 2018-র পর থেকে এর সরকার আপনারা পেয়েছেন, পার্টিকেও পেয়েছেন। আমি নিশ্চিত যে আগামী দিন নিশ্চয়ই কিছু একটা করবে এবং বাকি পাশাপাশি যেসব আইনগত যদি দেখা যায় কোথাও কোনো জায়গায় কোনো লক্ষ্মীন্দরের যদি একটা ছিদ্র পাওয়া যায়, সেই ছিদ্রের ভিতর দিয়ে আমরা ঢুকবো। বেশি কিছু বলবো না, কারণ আমাদের আরেকটা প্রোগ্রাম আছে। Yagulo pandao kok narwkha haste BJP ni kasko Doctor Manik Saha. Field Oxygen Akhil Bharat Somabay Saptano rwgwi Somabay bedek tei Tripura haste Somabay Union ni luajimung bai songchajakha Dolai Hangkor beramni kaisa panda. Field Oxygen Akhil Bharat Somabay Saptano rwgwi Somabay bedek tei Tripura haste Somabay Union ni luajimung bai songchajakha Dolai Hangkor beramni kaisa panda. Thangwi manjakha tangbedeni montri Ramprasad Pal, tangbedeni dagiphang MLA rokno khobwi kubuni adongrok. Chati musingkhe panda chengwi rikha tangbedeni montri khobwi kubuni phaimanjaknai adongrok. Yagulo pandao kok sana thangwi borom gwnang montri pandano twi kok sawi khwna rikha. Aswk simiya bo sakha, tabukni ha kotorni Modi haphang Somabay tangbedengno belai khe saktharwi nai tongo. Bahai khe teibo o tangbedengno bwskango tlangwi man o samung bwtangno twi naino tongo. Aboni bagwino haphangni bwkhaktwi bo joto chubachu rijagwi tongo. Kwcham yaksi haphangni jorao mungsa hamkrai khlaijakliya, haini bai tabukni ha kotorni haphang tei haste haphang samung khai tongo tei joto samung tangnairokno kha bai khuk bai samung tangnani bagwi koimung narwkha montri Ramprasad Pal. Himachal Jamuna Ganga উচ্ছল জলধি তরঙ্গ। রাজ্যের দ্বারা রাজ্য তার নিজস্ব চিন্তা ভাবনায় করা হতো। এবার কেন্দ্রীয়ভাবে, অর্থাৎ কেন্দ্রের গাইডলাইন অনুযায়ী বা কেন্দ্রীয়ভাবে আমাদের প্রতি দায় দায়িত্ব নিয়ে কেন্দ্র সরকার আমাদের প্রতি এই সমবায় সপ্তাহ যেন পরিপূর্ণতা আসে, তার প্রতি আমাদের উপর এই দৃষ্টি রেখেছে। সেই জন্য এবারের এই সমবায় সপ্তাহ পালন একটি গুরুত্বপূর্ণ বিষয়, যে আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার আমাদের প্রতি দৃষ্টি রেখেছে, যেটা বিগত দিনে ছিল না, এবার থেকে শুরুয়াত হয়েছে। তো আমরা এই যে সমবায় সপ্তাহ আমরা করে থাকি, বা আমরা এই সমবায় সপ্তাহকে কেন্দ্র করে আমরা যারা এই সমবায় সপ্তাহের সাথে, যারা এই সমবায় দপ্তরের সাথে যুক্ত, আমরা তাদেরকে আহ্বান করি। আর এই যে আপনারা এই সমবায় সপ্তাহ আপনারা আসেন, অর্থাৎ আমাদের সরকারের এই সপ্তাহব্যাপী অনুষ্ঠান করার উদ্দেশ্য কি, কেন সেটা আমরা করে থাকি, তার যে সারমর্ম, তার যে উপকারিতা, তার যে লক্ষ্য, তার যে উদ্দেশ্য, সেটা আমাদের জানতে হবে, বুঝতে হবে এবং আমরা সেইভাবে যদি এই সপ্তাহব্যাপীকে কাজে লাগাই, সেটাকে যদি আমরা গুরুত্ব দেই, তাহলে এখানে আমাদের অনেক সার্থকতা আসবে। Boroni Gomti Nagar Chongmari o omono puila Tipra Motha hai khe regional bodol batai tongo Chongmari o. Boroni Gomti Nagar Chongmari o omono laibuma puila regional bodol Tipra Motha Chongmari batainani bagwi mung yapharkha. Sangrong salo Tipra Mothani batainai Usharani Debbarma ward amchaini nok nogo thangwi Chongmari awaimung khlaikha. Logi thangwi manjakha Tipra Mothani bwrwi adongjwk Monihar Debbarma khobwi Tipra Mothani kubuni adongrok. Chongmari awaimungo ongkhorwi tongkosong tongnai lukurokni phasingtwi belai khe kaham logi manwi tongo. Aboni bagwino 17 nong ward o Tipra Mothano kwplai wngnai hwnwi sakha Tipra Mothani batainai Usharani Debbarma. Tipra Motha Pura Nigom Chongmarini kai 81 achukthaio, kai 5 achukthaio batainani bagwi mung yapharkha. Tabuk naithai kwlaio Chongmari awaimungo lukurokno logi manphano bwswk joratwi kaham result khai mano. Ayuk lokho, Bubagra. Ayuk lokho, Tipra Motha. Ayuk lokho, Tipra Motha. Ayuk lokho. ক্যাম্পেইনিং করতে আইছি। আপনি আশীর্বাদ করবেন আমাদের ক্যান্ডিডেট উষারানী দেববর্মা, এই 17 নম্বরের ক্যান্ডিডেট। ওই যে অ্যাডভাইজার, অ্যাডভাইজার নাজিব। আমাদের জন্য হইল। আশীর্বাদ করবেন। চিনছেন নি? আমাদের ক্যান্ডিডেট উষারানী দেববর্মা, তিপ্রা মথার। আনারস আমাদের চিহ্ন। দেখবেন আর কি। একবার, শুধু একবার। আমাদের মহারাজা প্রথমবারের মতো একবার দেন আর কি, কাজ করার সুযোগ দেন। চেঞ্জ করুন দরকার। আমরাও চেঞ্জ করছি এই রাজনৈতিক দল। একটা দল হইলে তো। ঠিক আছে, আশীর্বাদ করুন। নমস্কার। এইবার আমরা আজকে আমাদের 17 নম্বর ওয়ার্ডে যিনি আমাদের তিপ্রা মথার হয়ে প্রার্থী উষারানী দেববর্মা, ওনার সঙ্গে আমরা অন্তত এখন 50টা বাড়ি আমরা সেরেছি। সেই 50টা বাড়ি সেরে আমরা খুব ভালো রেসপন্স পেয়েছি, কারণ আমরা ক্যাম্পেইনে বাইর হই, ডোর টু ডোর ক্যাম্পেইন। মানুষের চেহারা এবং ব্যবহার দেখে আমরা বুঝতে পারি যে কে কতটুকু আমাদেরকে ভালোবাসে এবং আমাদেরকে ভোট দেবে। সেই জন্য আমরা খুব আশাবাদী আমাদের 17 নম্বর ওয়ার্ডে উষারানী দেববর্মা বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবে। আপনারা দেখা যায় বিগত দিন কিছু পার্টির সঙ্গে ছিলেন, কংগ্রেসের সঙ্গে, তারা পার্টির সঙ্গে এখন আর এই পার্টি কেমন সাড়া পাচ্ছেন, পার্থক্যটা কি বলবেন? দেখুন, আপনারা সবাই জানেন, আমি কংগ্রেসে হয়ে গত 10 বছরেও ক্যাম্পেইন করেছি ডোর টু ডোর। সেই সময়কার তুলনায় আজকে ত্রিপুরার ইতিহাসে একটা নজিরবিহীন তৈরি হয়েছে যে আমাদের তিপ্রা মথা এই ফার্স্ট টাইম একটা আঞ্চলিক দল এএমসি ইলেকশনে কন্টেস্ট করছে। আমাদের পাঁচজন এই এএমসি ইলেকশনে প্রার্থী এবং নগর পঞ্চায়েত, পুরসভাতেও আমরা প্রার্থী দিচ্ছি। সেখান থেকে আমরা সব জায়গাতেই আমাদের প্রার্থীরা বিপুল ভোটে জয়যুক্ত হবে আমরা আশাবাদী। কারণ আপনারা দেখেছেন প্রত্যেক জায়গাতে তিপ্রা মথা, আমাদের TWF, Tripura women federation, আমরা সবাই বাড়ি ঘরে কাজকর্ম সেরে আমরা, এটাও আমাদের একটা ফ্যামিলির কাজ। একটা রাজনৈতিক দলের একটা মহিলারা একটা সংসার চালাইতে পারে, যেহেতু সংগঠনও চালাইতে পারে, সেই জন্য আমরা বাড়ির সব কিছু কাজ সেরে আমরা, এটাও একটা রাজনৈতিক সংসার, এই সংসারকে আমরা বাঁচিয়ে রাখতে হবে। আগামী দিনে আমরা সুন্দর একটা সংসার গঠন করব এবং স্বচ্ছ সংসার গঠন করব, এই আশাবাদী আমাদের তিপ্রা মথার TWF মহিলারা। মানে আপনার পরিচয় একটু দিয়ে দিন। আমার নাম মণিহার দেববর্মা, আমি TWF Tripura women ফেডারেশনের working president. Tini jora chwng door to door thanglai tongo. Pasta ward o pasta candidates no twiwi bibinno jagao chwng door to door thanglai tongo. Belai kheno success chwng moni ma khaio, tamani kheno prothom bar ornio anchalik party ni khlai phano belai kheno sara mano. Obo ang belai ani bektigoto babe belai kheno uanao je borok rok aswk je kangwi tongo. Government ni poder por manthai rokno maya wngwi je kangwi tongmani no abo borok bo asabadi. Chini bisingtwi khlai Bubagrani netritwe, Bubagrani naikolmani bai tei kisa chwng develop khainai buini se tei kisa juda khe boni leadership o nukmani bagwi borok rok asa khlai tongo. Aboni bagwi tini chwng chini hano Usharani Debbarma, Bo oro sohorni no khoroksa belai khe nami dami advisor ni khoroksa busuk kwlaio. Ar bo belai kheno tamo hwnai belai kheno perfect boni leadership o chwng nugo. Boni kono phano allegation kwrwi, kono phano boni, kono boni life o kono allegation kwrwi. Oro ang koro jotono sara rwo je he advisor ni boni busuk wngkha khe jotono chwng tini waisa o khepele chwng bono loge rwnai hinwi samani tongo. Aboni bagwi chwng asabadi pachta ward o pach jonani no chwng laiano hinwi bipul vote bai pass khainai hinwi chini asa khlai. Abo Bubagrani netritwe, ang Bubagrano tini belai kheno hambai ma rwo chini. Haino hai phekjaknai manwi kwrwi haste swnamnani rwtwngmungo ongkhorwi kaham bwthai mankha naimwthangrok. Haino hai phekjaknai manwi kwrwi haste swnamnani rwtwngmungo ongkhorwi kaham bwthai mankha naimwthangrok. Tanjakha sidi buphang, patimung Komlasagar Bidhan Sabha amchaio. Jora kolok romwi rwtwngmani ulo phang chuku chinwi sai sidi buphang tanjakha naimwthangrok bai. Naimwthangrok bwkhaktwi saimankha tini phung damchi hai tama jora risimi diborni damnwi hai tama jora Komlasagar Bidhan Sabhani kwrwngnwi thaio rwtwngmung khlaijakha. Sipaijala hangkorni SDPO khobwi Additional SP DM Biswajyoti B tei Madhupur thanani OC Tapas Das ni twidulmung bai rwtwngmung khlaijakha. Yagulo Madhupur thanani OC Tapas Das sakha, bwskangni salobo omo hai rwtwngmung khlaijagwi thanai. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Phan tongkhe jesa phano khlai mano, lukurok tamo hamjak abo kotor ya. Phan tongkhe jesa phano khlai manphun, lukurok tamo hamjak abo kotor kok ya, ang tamo hamjak abo se kotor kok. Obo haino nukjagwi tongkha Tiprasa dophani talikhao. Bangla kogo kaisa khuk rwbai belaino mung gwnang, jur jar mulok ta. Abo haino tabuk dophani bisingo phan thung tong sengla bai phan phunuk tongma nukjagwi tongkha. Dophani 95% ni slai phano kwbang Tiprasarok lukurok Kokborok kokno Roman script bai swina porina hamjago. Roman baino swilai porilaibo tongkha. University hai kuchuk yakhli kajak Roman script baino swilai porilai. Phiyaba obo hai kuchuk yakhli kajak jorao se kwtal khlai kok kasaka nukjagwi phaikha. Kokborok kokno Eighth Schedule o danani hinkhe Devanagari script bai se ma swinai. Abo bwswk ba kubui, bwswk ba kerong rwkjak, bwswk ba batha kotorni kerong bai khothokjak abo saimaya. Abo hai kheno tabuk nobar kutung sipchajak Tiprasa dophani Tripura hao. Jephuru simi o kok nukjagwi phaikha, kasawi phaikha, siring tongliya, nuknai sinai lukurokni simi chengwi college tei school o porwi tongnai rwngswngnairok lahar kasulai khorang sokorlaima sal barya. Obo hai kheno tini November talni 14 salmari sangrong salo Khumulwng lahar kasurwi kha duma phunuk laikha IPFT bodolni bedek bupra Motha Atisa. Jolijak rwngswngnairok MLA Atul Debbarmani mang swnamlaiwi soklaikha. Rwngswngnairokni kaisano kok, chwng Devanagari bai swimaya porimaya, chwng Roman script naio. Tumungno Devanagari script bai swinani porinani implement khlai rwjakha hwnkhe siring tongglak Atisa, phainai salo choba kotor ongkhornai hwnwi rang tokba khlaikha. Tamoni bagwi kuthum laimano o jaga? Tini chwng oro Khumulwng, Atisa Khumulwng division. Tini chwng oro main chini issue hwnkhe, we want Roman script. So chwng Devanagari no chwng gosi nai maya. Hwnkhe aswk Tiprasa kwbangma Kokborok sanairokni interest wngkha Roman script. Tei aboni bagwi chwng tini oro rally, kha dumani rally khai tongo. Tei chwng oppose khaio o Devanagari script no borok je implement khaina nai tongmani abono stop khaina wngthung hwnwi chwng tini oro rally tabuk chwng khai tongo. Chwng suja kok sana muchungo, tabuk borok je step namani abo bwswk tei abo kha, abo to implement wngya kho. Implement wngya sini swkang chwng obono kasuna bagwino chwng tini o ground o ongkhorwi tini rally khaima tongo. Hwnkhe tei kaisa sana muchungo borok jodi obono step naharwi teibo mane khlainani bagwi chaitok sugwi tongkha hwnkhe chwng aphuru nila khe tongkha. Chwng teibo kwbangma khe sara Tripura kwlwi rwui chwng teibo rally khainani kotor khainani baidhota mangnai. Abo hai. Tei to chwng kok salai maya kho, tobo chwng right to information obo hai khe nanani bagwi chwng teibo chaitok tongo bisingtwi. Mane sabo sabo involve tong aro bo bo MLA teibo involve tong, clarity nanani bagwi chwng abo tabuk bo chesta khlai tongo bisingtwi. Obo hai. Man norok? Oh, omo belai saka thanga. Teibo pornani aram wngnai, abo je pornani obo difficult, aboni bagwi chwng tabuk lama o rally khailai tongo. Roman script nango, Devanagari no cancel khaina bagwi chwng tini o lama o ongkhoro. Chwng Devanagari no porinani kisa kosto wngo, omo bagwi chwng tini o jaga ongkhoro. Chwng Roman script bai implement khaina bagwi chwng tabuk. Nini mung khai? Ani bumung Sukri Debbarma. Kokthumni bisingtwi khuk khengtini IPFT ni adongjwk Gita Debbarma saka, sal kolok romwi, bisi kolok romwi Roman script bagwi choba khlai phaimani jora. Tabuk atomsa BJP ni MLA Doctor Atul Debbarma Devanagari script bai se ma swinai ma porinai hwnwi memorandum rwi tongkha. Abo Tiprasa dophani sakao pherang komoswk wngjak baikha. Roman script ni bagwi choba chengmani 1968 ni simi tabuk jora choba wngwino tongkho. Roman script no twi chobani laibuma tongo. Devanagari script no gosi naimaya. Obo haino saka IPFT ni adongjwk Gita Debbarma. Actually, chwng tini o jaga rally khlai laikha, mass rally. Chini IPFT ni student wings Atisa, borok tini rally khlai laikha. Rally khlaimani main karon hwnkhe borok chini je Roman script dirgo din romwi chini Tripura ni Tiprasarok Roman script bagwi je andolon khlai tongmani, tabuk phano abo settle wngya kho, tabuk phano controversy o kwlai tongkho. Er moddhe se bisingo koyekdin swkang chini khoroksa MLA Doctor Atul Debbarma, borom gwnang MLA, bini torof theke, bini uddoge kaisa memorandum rijakkha je Kokborok language no Roman, sorry, Kokborok language no Devanagari script bai swijaknani wngthung. Hingke abo to chini Tiprasarokni kwpalo belai kheno uanama singcha abo pherang kokma hai wngkha, karon chwng 1968 ni simi Roman script no twi Tripura ni Tiprasarok andolon khlai phaimani birat kaisa itihas tongo. Er moddhe Roman script no adopt khlainani bagwi Tripura ni itihaso koyekta chini chwng nukha je koyekta o jaga commission achukkha, jemon jototuk ang muitu mano, aborokni bisingo 1990 o, 1990 orthat 1990, 1 tarik June thwi thangjaknai borom gwnang chini Samacharan Tripura, borom rwjakkuknai, bini netritwe kaisa commission, Bhasha Commission swnamjakkha. Bo 1991 March maso submit khaikha, abo bahaino Roman script ni favor no bini report bo je submit khlaimani. 2004, 17 tarik June, Tripura Upojati Bhasha Commission hwnwi tei kaisa commission swnamjakkha, aboni chairman hwnkhe Professor Pabitra Sarkar. Bo submit khaikha 5 tarik August 2005. Bini report mutabek bo obono sakha je o rajyoni ba o hani Tiprasarok borokni Kokborokni je script borok Roman no prefer khaio ba Roman no boni support khaio. Hingke obo hai bar bar commission achugwi Roman script ni favor o report submit khaijakmani ulobo tabuksak porjonto aboni solution wngya. Abono twi se chini Tiprasarok, chini Tripura ni Tiprasarok jotono bwkha dujak, karon bhasha emon ekta sensitive matter je abono kebo agat khaimaya hai se. Matribhasha hwnkhe nijini bumani khaklapni dudhni soman. Abono porjonto chwng controversy khlaijagwi tabuksak porjonto chwng abono settle khlai rwjakya. Er moddhe se tabuk khe saka phaikha tamo tei kaisa Devanagari. Hoire chini student rok, chini chwrai rok, not only student, okra chakra bebak no chwng Devanagari script kuno chini introduce kwrwi, porichito kwrwi, chwng bai khe Devanagari script no pori manai ba. Obo ang saya, ani somogro Tiprasa rokni kok, chini student rokni kok, 12 lokho Tiprasa rokno 99% chwng Devanagari naiyo, Roman script naiyo. Aboni bagwi chini atisarok IPFT ni student organization wings wngwi borok tini oboni tibro protibad janokha. Chwng abono protyahar khlainani bagwi chwng request khainai media ni bisingtwi chini manoniyo je Atul Debbarma MLA bo je sai tongmani, bo abono immediate abono protyahar khainani wngthung, bini je kok samani abo chini jatini birodi, chini sartho birodi, abono chwng kunu mote accept khainai maya. Sara Tripura bepi borok jotono obo khe chikon chikon boni regional wise borok protest rally khlai tongo. Tini Khumulwngo borok khlaikha. Ang chini IPFT ni torof theke je chwrai chwrai pori tongnai rokno belai hambai rwo. Borokni bahaino sense tongo. Borok specially borok nijino sao chwng Roman script naio, chwng Devanagari naiya. Kaje chini IPFT ni torof theke borokno hambai rwna muchungo, ar hambai rwna muchungo chini media bondhu rokno bo norok o jaga time invest khaimani bagwi. Hambai. Tini o lahar himbotogo Khumulwng amchaini juda juda rwngnokni rwng swrwngnairok khorang sokorom laiwi lahar kathor laiwi Devanagari script no sejak laikha, Roman script no hamjakma phunuk laikha. Borokno karibo manjakha IPFT ni adong Bidhan Debbarma khobwi atisani juda juda adongrok. Sangrong salo bwskangni Purbo Nigom chongmarino kitingwi chongmari kuthumung panda songchajakha Bubagra Khor Agulni Pratapgarh 43 nong ward amchaio. Sangrong salo bwskangni Purbo Nigom chongmarino kitingwi chongmari kuthumung panda songchajakha Bubagra Khor Agulni Pratapgarh 43 nong ward amchaio. Thangwi manjakha hakotorni montri Protima Bhumik, 43 nong ward ni batainai Monika Das Dotto khobwi kubuni adongrok. Asalo borom gwnang montri je kok sana thangtani coronavirus ni jorao haste haphang tei haphango tongnai bodol je khe lukurokno logi rikha, chubachu rikha, abo sana kok kwrwi. Phiyaba yakse haphangni jorao tong kosong tongnai lukurokni bata sebokni rangni rang tanjago, chanda tanjago hinwi kok silchakha. Phiyaba tabuk BJP haphangni jorao omo hai mungsabo kwrwi hinwi kok sakha. নাগরিকদেরকে স্মার্ট সুবিধা কিভাবে দেওয়া যায়, তার সমস্ত রকমের অর্থ ব্যবস্থা মাননীয় প্রধানমন্ত্রী করে দিয়েছেন, কিন্তু তৎকালীন সরকার সেই কাজগুলি করেননি। যদি কাজগুলি ভালোভাবে করে, তাইলে তো মানুষ কইব, "এটা মোদিজি করছে।" আমাদের সরকার আসার পরে আপনারা দেখবেন, আগরতলা শহরেও এখন জল জমে না। বৃষ্টি হয়, জল নেমে যায়। আগরতলা শহরে ট্রাফিক পয়েন্ট একবারে ভালোভাবে সেটাকে কম্পিউটারাইজ করে করা হয়েছে। আগরতলা শহরের বিভিন্ন জায়গায় রাস্তাঘাটগুলিকে ধীরে ধীরে আমরা নতুন করে তৈরি করা শুরু করেছি। গত মাসে উপরাষ্ট্রপতি আগরতলা এসেছিলেন। উপরাষ্ট্রপতি এসে আগরতলার 14টা রাস্তা, টোটাল 14টা বড় রাস্তা শিলান্যাস করেছেন, যে রাস্তাটা আগামী 2022-এর ডিসেম্বরের মধ্যে সম্পূর্ণ হবে। কাজ আমরা করছি। অনেকে ভাবে সরকার এসে 2000 টাকা ভাতার কথা কইছে, বিশেষ করে সিপিএম এর তারা সবসময় এই কথাটা কয়, 2000 টাকা ভাতার কথা কইছে, দিছে নি। আমরা 2000 টাকার ভাতার প্রতিশ্রুতি আপনাদেরকে দিয়েছি। 2000 টাকা ভাতার কথা কইছে তো বিজেপি, 2000 টাকা জায়গায় আমরা এটারে বাড়াইয়া 1000 টাকা করছি। গত 1.75 বছর কোভিড নামক এক দানবের সঙ্গে লড়াই করতেছি আমরা। সরকার সবাই একসঙ্গে একজোট হয়ে আমরা কোভিডের বিরুদ্ধে লড়াই করছি। আমরা আপনাদের কাছে আজকে অঙ্গীকারবদ্ধ যে 2018 নির্বাচনে আমরা যেটা বলেছিলাম, আপনাদের মায়েদের ভাতা 2000 করা হবে, যেটা 700 ছিল এটা 1200 হয়েছে, একটা 1000 করেছে। দিব্যাঙ্গ যাদের ভাতা তাদেরকে 1500 করা হয়েছে। আমরা আগামী 2022-এর মধ্যে 100% আপনাদের 2000 টাকা ভাতা আমরা করব, এটা আমাদের অঙ্গীকার। আমরা আপনার মাননীয় প্রধানমন্ত্রী 5 কেজি করে চালের ব্যবস্থা করেছে। 5 কেজি করে চাল পাইছো নি মা তোমরা? এই মাসে তো পাইছে। আমার পার্টির কোনো কার্যকর্তা যাইয়া কইছে নি, 5 কেজি তো একজনে পাইছো, এটাতে 2 কেজি আমরা দিয়ে লাও, কইছে নি মা? কইছে নি কেউ? কেউ কইছে না। কোভিডের সময় তারা আমার যত কার্যকর্তা, আমার স্পিকার, মন্ডল সভাপতি, কার্যকর্তারা কি করছে? প্রত্যেক জায়গায় সরকারের বাইরে নিজেরা ব্যাগ কইরা কইরা আলু, পেঁয়াজ, ডাল, লবণ, সরষের তেল, বিস্কিট সব দেওয়ার ব্যবস্থা করছে। সয়াবিন করছে তো সবাই, সরকারও দিছে, মানুষও দিছে। ত্রিপুরা রাজ্যে সিপিএম এর আমলে সিপিএম এর কোনো কর্মী, ক্যাডার বাড়িত যেয়ে আমরা চালের ব্যাগ দিছে নি মা? কইছে, দিছে নি কোনোদিন? উল্টা কইছে, "মা, ভাতা তো পাও, ইনতে টাকাটা দিয়ে লাও।" বাড়ির মধ্যে যাইয়া যাইয়া বিকালবেলা কইতো, "2 টাকা নারী সমিতির চাঁদা দাও।" প্রত্যেক সপ্তাহে যাইয়া যাইয়া চাঁদা লইতো। গত 3-4 বছর এমন চাঁদা লেগে কেউ যায়নি গো মা? যায়নি তোমরা বাড়িতে কেউ? কেউ যায় না। এই চাঁদার জুলুমের তো তোমরা বাচ্চা গেছো। আমার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রত্যেকের 1000 টাকা করে খাওয়ানোর প্যাকেট দিছে নি? পাইছে নি বাড়ি বাড়ি? প্যাকেট বাড়ি বাড়ি? রেশনে আইতে লাগছে না, কার্যকর্তারা বাড়ি নিয়ে পৌঁছে দিছে। এটার মধ্যে 2 কেজি ডাল আছে, সরষের তেল আছিল ইঞ্জিন, মশলাপাতি আছিল, সয়াবিন আছিল, আছিল তো, ডাল টুল সব কিছু দিছে। সিপিএম এর নেতারা ভাবছে এবার বিজেপিরে সহজে পাইছি, এবার ধরুম। কিরে, তারা জানে সরকারের দিল্লি থেকে যখন আমার কোনো মায়ের লাগিয়া, কোনো ভাইয়ের লাগিয়া 1000 টাকা পাঠায়, সিপিএম এর নেতারা এটাতে 1000 টাকাতে 500 টাকা নিজেরা নিয়ে নেয়, 500 টাকা মায়েরারে দেয়। তারা ভাবছে বিজেপির কর্মীরা এবার এটাতে ডাইল বোধ হয় 2 কেজির জায়গাতে 1 কেজি রেখে দিছে, 1 কেজি বোধ দিব। ছোট ছোট বাটকারা নিয়ে দিনে রাতে 24 ঘন্টা কত বাজে মাপছে, ওজন নিয়ে একটু কম করন যায়, বিজেপির নিয়ে বদনাম করন যায়। শুধু মাপামাপি করছে, মাপামাপি করে দেখছে কোনো কাজ হইছে না। কারণ তারা তো বিগত দিনে দিল্লিতে যাইতো গরিব মানুষের নামে, গরিব মানুষের টাকা নিয়ে নিজেরা চলতো, নিজেরা কোনো রোজগার পাতি ছিল না। আপনারা ছিলেন তারা রোজগার পাতির রাস্তা। আর বিজেপি সরকার ত্রিপুরাতে না থাকলে, রেবতী মোহন দাস আপনার এমএলএ যদি না থাকতো, দিল্লিতে মোদিজি 5 কেজি করে চাল পাঠাইছে তো, এই চাল গরিব মানুষের কাছে গেল নইলে। চাল এফসিআই গোডাউনে আগরতলা বিভিন্ন জায়গায় বিক্রি হইতো, আর গরিব মানুষের কাছে কইতো চাঁদা দাও, কি লাগে? কোভিডের লেগে চাঁদা দাও। কইতো কিনা কোন? যে কোনো মানুষের প্লাট হইতো, কিছু হইতো, চাঁদার লেগে তাদের যাইতো। আজকে আপনাদের সরকার, বিজেপির সরকার, মোদিজির সরকার ত্রিপুরা রাজ্য আছে, এই জন্য 1000 টাকার প্যাকেট 7 লক্ষ মায়েরার কাছে পৌঁছাই দিয়া দিছে। 7 লাখ 70 কোটি টাকা খরচ করছে। আপনারা সবাই মুখ্যমন্ত্রী 1000 টাকা অ্যাকাউন্টে পাঠাইছে যে পাইছেন নি আপনারা? অ্যাকাউন্টে পাইছেন তো? অ্যাকাউন্টে দিছে মানুষের। আর অ্যাকাউন্টে যখন 1000 টাকা দিছে, যদি সিপিএম এর সরকার থাকতো, সবার আগে ব্যাংকের বইটি পার্টি অফিসে নিয়ে আইতো। পার্টি অফিসে নিয়ে আগের থেকে কাগজে লেখে রাখতো, কেউতে 500, কেউতে 200, কেউতে 300, পার্টির জন্য টাকা রাখতো। এরপরে আপনারে এই 1000 টাকার যে বাদ বাকি টাকা থাকতো, এই বাদ বাকি টাকা তারা দিত। গত এই কোভিডের সময় আমরা ভ্যাকসিন দিছি নি, ভ্যাকসিন? Sangrong salo Tripura High Court Bar Association Conference Hall nogo Bar Association ni bwkhaktwi borom yapharjakha Kerong Thwng Bokhorok Indrajit Mohanta no. Sangrong salo Tripura High Court Bar Association Conference Hall nogo Bar Association ni bwkhaktwi borom yapharjakha Kerong Thwng Bokhorok Indrajit Mohanta no. Manjakha kuchuk dorbar nokni Kerongpha Arindam Lord, Advocate General khobwi kubuni kerong thwngnairok. Our Honorable Chief Justice, who has recently taken over. But I happen to be sitting in the wrong side. Go to the right side now. I'm sitting at the wrong side now. I should have been amongst you there. Mr. President, sir, office bearers, secretary, office bearers, learned senior, my learned colleagues, Justice Lord, Chattopadhyay, and my learned brother Amitabh. It is really truly an honor and a privilege to serve the institution which we all serve. We all have a common purpose, and the purpose is only one, to ensure justice to the poorest of the poor, the last person available. Yesterday was an occasion when the High Court Employees Association had invited all of us. And I did share a small statement with them, and that was regarding the term small. And I did tell them only one thing, please take the word small out of your dictionary. Smallness comes from one's mind, smallness comes from one's heart. And I refuse to believe that any member of this proud bar association has either a small mind or a small heart. You have to go into nooks and corners of the state where there is no access to justice. Ascertain what are their needs, what are they being given, are they being deprived of anything? Come before us. All that I am saying is, in the service of our citizens of our state will lie the future of our High Court. And the future of our High Court depends on the faith, the confidence that the public have in you. We do not interact with the public. We cannot, we do not. Who brings to our notice the inequalities, the injustices that happen in society? Through you and you alone. So my message to you is, please cooperate, please do your very best, and I refuse to believe that all who are facing injustice have access to justice. So I have tremendous confidence in all of you, especially in the younger members of the bar. Your future lies here. And your future lies in seeing that injustice is converted into justice. We will be partners with each one of you and all of you. Thank you. Thank you so much. A mind to serve and a heart to provide relief and justice to everyone. So we can never be small in any way. One thing I realized once I came here is that not only is your court, your court, our court, a full court now, with full strength, we have to now serve the litigant public with full vigor and with due amount of time given to each one of you in order to give justice to the poor. Demand on us, we are with you. Demand from us, we will come to your aid in whatever way law can provide assistance. I'm an extremely proud person to have come to Tripura. I remain a lawyer in heart and soul, and I all wish you all the very best. That's all, anything you can hope for. I'm not used to any of these formal occasions. So when the Honorable President invited me, and my brother Justice Gaur also, I'm sure, I requested him and I said, "Please make it an occasion where we can interact, we can meet, we can talk, we can express each other's to the best way possible and without incurring any expenditure." Because the money which you all collect is from hard-earned money which you all have earned, and we all need that money for all the purposes life has to offer. My only message to all of you is, we have very few cases here. That means two things. That people in Tripura are very happy, which is an extremely positive thing. And there's a second thing, which is also possible, and I think more the truth, that people of Tripura are unable and cannot afford to come to the High Court. That is where I request the President and all the members of the bar, you have to reach out, and we have nobody to reach out except through the councils and through the lawyer community. Reach out, reach out to places, reach out to your colleagues in the district, reach out to places where people are not getting what is rightfully due to them. So we have a challenge here. And the greatest challenge here is we are in full strength. My request, advice with folded hands is, through the councils, through the lawyer community, reach out to the poorest of the poor, most neediest persons, and bring them into the access of justice. My learned brother has been working. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD money deposit scheme, monthly interest scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hai rok insurance eba rang khatimung rok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Kheto mai chasajak bwthai kormo lala nugwi huk haba khlai chanairok khaphang swrangsai phaio, sakni kolomtwi hao khiklaiwi. Kheto mai chaksai phaikhe, bwthai kormo lala wngwi phaikhe, nugwi khaphang kha udila chawino phaio. Sakni kolomtwi hao khiklai mai bormani, mai kaimani bwthai thatharwrw nukhe khaphang udila chawino phaio. Mokolo imang rabjagwi phaio, taklai khe aswk biyal wngla. Bisi khonwi chama kwrwi hatio kisaswk phalwi rang khoksa khoknwi aji mananw. Obo haino hukba khlai chanai Tiprasarokni imang. Phiya bwthai chanani jorao derai rijakha hwnkhe bangundri phaiwi bebak kobonrwi swbai kwlangma swk wngjak baio. Abo haino patiwi tongkha takhuk Sachindra Debbarmani talikhao. Sachindra Debbarma ni bupha Nilmoni Debbarma nok Kalyanpur Forest Office haba nok bai khopjak Nakirai kamio. Hukbar khlai chanai thangnai horo mayung kwthwng dolsa phaiwi mai kumun kadulwi chawi kwlangwi thangbaikha. Bolongo bo tabuk aswk chamung nungmungrok kwrwikha, haini bagwi bolongni mayung kwthwng chamung biyal wngjagwi kamio kasao, hukbao kasao, mai khul chama kwrwi mwkhwtwng chakhwtwng chamani tabuk wngjagwi tongo. Sachindra Debbarma saka, bisi brumno obo haikhe mamangno mayung kwthwng hugo kasawi, habao kasawi, chawi kadulwi kwlangwi thangbaio. Ranani jorao, nogo tisanani jorao ma tisaya. Tei agio bo obo haikheno hapang habang nogrogo swimung bwlairok rwphano hapangni bwkhaktwi mungsa phano rwjakya hwnwi saka. Koimung narwkha bolong tangbedekni montri NC Debbarmano o kamio o amchaio kisa bolong tangbedekni bwkhaktwi mayung rwnani team rwkha hwnkhe belaino chanai. Nini mo kheto je oro tractor gari hapma hai khaiwi je lamdang mai kumun bisingtwi se kheto kotorma bo. Mo tamo mani mo? Mo mayung sana se kok kwrwi khe mo mayung thang phai homni yang timang se protek din se thang tong se. Wng saptao khai. Chanani bagwi borok bo ata ma chaya. Aboni bagwi homni se yang uttor parni dokhin par, dokhin parni uttor par laisui tong se. Nwng bo kami? Chini mo Nokserai kami. Hwnkhe nini wngkha forest, wngkha office forest hwnkhe Kolanpur no. Kolanpur. Hwnkhe chwng to Uttor Mohanpur basindar. Jai hok, obo tabuk norok forest rokno agi rogo sa saka je kheto mayung habu norokni oro team ridi mayung rwknani bagwi rok hwnwi. Team aborok le sajakya hai phano mwrwk bo tong phai borok sudu dokhin paro thangkai simi se kisa misa khana chwng dokhin paro thangkai beton maya ayang dokhin digi hwnwi ayang dokhin digi se chwng aboni bagwi borokno chajak wngmaya chini uttor par khaiba bengnani usit kwrwi diba. Actually, je nukmani khe dokhin parani beng tongo tatal khe, o tam bo basi tanma hai, konel hai, kong, kong, kong khe baji sogo beng tongo kubui no kok. Hwnkhe chini yang ni uttor parni hwnkhe khobor bo phaisim thanai be beng kisu buya. Abo thana bwle. Chini moto, chini NC sir bo tak forest ni montri, forest department ni. Bono bo chwng koijajao je chini amchaio kisa forest mwrwknani bagwi kisa gori thun. Tai khoti puron rinani bo bebosta khai thun kisa. Khana wngya chwng to bini nokhlani borok se sai thang khe. O norok bo bai ki nokhla kaisa da? Nokhla kaisa bolte Horidas bai nok sere mane lama simi kebeng tongo nokhla kaisa ni hinmano bono. O, NG sir bo bini para bo. Bo jotesto chwngno sino. Nini bumung khai? Ani bumung Sachindra. Ani babuni bumung Nilmoni. Agi rogo norok forest habo norok obo je khotipuron ni wngkha dorkhas rok khlai. Khlaikha, khlaimani aphuru ei Agartala head office o sogwikha kagoj, sogwi aroni je kagoj phai sokphaimani aro nini mung rwi kagoj wngna nango hwnwi chwng Kolonpur office o phirok rohor chwngno. Takbo o kagoj ang phunukmano. Chini mai khotipuron wngmani photo bujak tongo takbo. Agi o? Koyekta bosor age. Ek bosor se par wngkhna. Son muitu mankhe semano. Murasing Hoda 2021 no kitingwi koktwma thumnani bwskango sak baithani uansukmung sawi khwtarikha TTAADC ni kwcham EM. Murasing Hoda 2021 no kitingwi koktwma thumnani bwskango sak baithani uansukmung sawi khwnarikha TTAADC ni kwcham EM. Chandir Bazar bwkhaksini Murasing Parao thanai bisirokni hai kheno taklai bisio bo Ras Purnima no rwgwi ter songchajakha. Pha sal sanjao o ter chengsawi rijaknai. Thanai bisirokni swlai taklai bisio ter juda khe nukjakha hinwi sakha koktwma thumnani bwskango phai TTAADC ni kwcham EM Porikhit Murasing. Bo sakha, terno rwgwi hasteni kwrwng kwrwng thaini simi kwbang kwbang borok phai nailaio, ter nailaio, berailaio. Yaksi hapangni jorao terno rwgwi haste hapangni bwkhaktwi hamkrai khaina bagwi yak phologwi rijago, phiyaba taklai bisio hapangni bwkhaktwi chubachu aswk rijakliya hinwi kok silchakha. Aswk simiya tero sajokma bo aswk sajokliya thanai bisirokni slai. Aboni bagwino koktwma thumnani bwskango phai haste hapangno terno naithothok khlainani bagwi hapangno koimung narwkha chubachuni. Huijak koktwmani bisingtwi saimankha, taklai bisini Murasing Para songchajak tero chuwarokbo mwthangjaknai hinwi. Tabuk naithai kwlaio hapang tamo yapri se omo hai raida se tei mwthangjagwi tongma juwarokno. Je jaga mela bisi kong tong, stadium, tarpore cultural academy, dak bungalow, tourism department ni complex, sports complex, community hall, recreation hall, ei somosto guruttopurno jaga rok ekebare kuthum. Abo protek bosor maintenance khaina nango, abo ageo khlaijago. Ebong tabuk aborok khaijakya. Ebong sobchaite durbhagyo wngkha abo, chwng ei je bigoto koyekta melao nukha, jeta tabuk ei BJP government, IPFT government phaimani pore, je bishesh khai mela wng thangmani pore eto durgondo, eto khi sutwi di mwnam. Ebong pasapasi mela mathni je aborjona, abo iro je Murasing Samajik Sanskritik Committee ni pokkhe eto boro mela ni aborjona sap saphai khainai boni arthik songotini obab tongo, kaje boni problem tongo. Kintu aborok thik mote khaijakya, rajyo sorkar torof theke khaijakya. Ironi elakani kichu chwrairok ba ironi kichu mane jubo kormirok abo khlaio thik tongo, kintu abo jothesto ya. Ar jaga rajyo sorkar chubana uchit, kintu ar jaga rajyo sorkar nana bhabe gapilotini porilokkito wngkha, chwng abo nukha. Ebong i melao sobchaite kotor kok wngkha sara rajyoni borok phaio. Ebong i rajyoni bororok je phaio, i lama thang phai, lama lighting ni bebosta khainani, arokha prosason sobse besi daitto nawi i melano susto khe samal rwnani, abo sobchaite dorkar. Kaje ei khetre tabuk je nukmani, mane ani prathomik protikriya abono rajyo sorkar theke, ADC prosason theke jebhabe sohojogita khaina uchit tongmani abo maratmok gapiloti ebong maratmok bhabe abo durbolota tongo. Kaje abo ang apni songni madhyome sakha je abo otito abo hai kono din ongya. Ang sorboshesh ani abedon tongnai, ei rajyoni joto ongsoni borok jara Murasing Samajik Sanskritik Utsobo phainai ebong jara bebosayi brindo phainai, eke jara nogo tongphano ei melano upobhog khaina bagwi jothesto bhabe jara sahajyo khainai, ba melano kaham khaina bagwi jara sahajyo khainai, joto thani ani abedon tongnai, melano sarbik bhabe safollo khai tisana bagwi jotono ongshogrohon khaidi, ebong sarbik bhabe somosto kisa durbolota no katioi i mela ni sarthok abo chwng asa khaio. Kaje abo jeno sompurno bhabe i mela sarthok rup wngthong, abo ang apni songni madhyome ani message rwkha. Ang sorboshesh ani abedon tongnai, i rajyoni joto ongsoni borok jara Murasing samajik sanskritik utsobo phainai ebong jara bebosayi brindo phainai, eke jara nogo tongphano i melano upobhog khaina bagwi jothesto bhabe jara sahajyo khainai, ba melano kaham khaina bagwi jara sahajyo khainai, jotoni thani ani abedon tongnai. Melano sarbik bhabe safollo khai tisana bagwi jotono ongshogrohon khaidi ebong sarbik bhabe somosto kisa durbolota no katioi i melani sarthok abo chwng asa khaio. Kaje abo jeno sompurno bhabe i mela sarthok rup wngthong, abo ang apni songni madhyome ani message rwkha. Ebong abono sanai, i rajyoni sobchaite kotor mela hisabe je Murasing Socio Cultural Festival ni mela khaijak tongo, a jagao prosason, state government jebe sahajyo khaina uchit, abo khai. Chorilam RD block khobjak Salsibai Chorilam Tohsil Kachari Habanok Sangrong salo phung damsa lai thangphano jorani bisingo khorokjakliya. Chorilam RD block khobjak Salsibai Chorilam Tohsil Kachari Habanok Sangrong salo phung damsa lai thangphano phiyokjakliya. Hakchal hakchalni tong kosong tongnai lukurok jani jani samung nangwi phaiphano jora kolok romwi habanok phiyokjakya wngma bai bwchaui ma tongbaikha. Habanok simiya nukjakliya khoroksa habanokni sebok phano. Saimankha sal kolok romwino Salsibai Chorilam Tohsil habanokni barjao tongnairok borokni jani jani muchungtwi samung humung khairiwi tonio. আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? নারাওড়া। নারাওড়া। আপনার নামটা কি? নেপাল দেবনাথ। নেপাল দেবনাথ। ভাই, তোমার নামটা কি? বিশাল দেববর্মা। বাড়ি কোন জায়গাতে? রামনগর। রামনগর। 1 ঘন্টা চায়া দাঁড়ায় রইছো না? আধা ঘন্টা? আয় দিন কি চরিলাম তহসিল বন্ধ? বন্ধ। ওখানে কয়টা বাজে ঘড়ির কাঁটাতে? 11:30টা বাজে। 11:30টা বাজে, এখনো তহসিলে কেউ নাই, তালা ঝুলছে, আপনি আয়া দেখতেছেন। তো এখন আপনি কি চাইতেছেন? আমি একটা ইয়ার নামজারি ইয়া জমা দেবো। মানে তারা সঠিক সময়ে আইছেন, আপনি আধা ঘন্টা চায়া দাঁড়ায় রইছেন। আপনার নামটা কি? নেপাল। বাড়ি কোন জায়গাতে? আধা ঘন্টা? আয় দিন কি চরিলাম তহসিল বন্ধ? বন্ধ। ওখানে কয়টা বাজে ঘড়ির কাঁটাতে? 11:30টা বাজে। 11:30টা বাজে, এখনো তহসিলে কেউ নাই, তালা ঝুলছে, আপনি আয়া দেখতেছেন। তো এখন আপনি কি চাইতেছেন? আমি একটা ইয়ার নামজারি ইয়া জমা দেবো। মানে তারা সঠিক সময়ে আইছেন, আপনি আধা ঘন্টা চায়া দাঁড়ায় রইছেন। একটা কাগজের লাগি আসলে, ছয়ের লাগি, ছয় ইউনিয়নের লাগি একটা ছিল। এটা কোন তহসিল? এটা চরিলাম। চরিলাম? তোমরা তহসিলে আইছো যে কতক্ষণ হইব? 1 ঘন্টা মনে হয়েছে। 1 ঘন্টা? ওখানে কয়টা বাজে? ওখানে 11:30টা। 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 এখন কি তোমরা তহসিলে কি আয় দেখো কি কেউ নাই? কেউ নাই, আইসে না এখনো। কি তালা রয়েছে নাকি তহসিল খোলা, কেউ নাই, কোনটা? তালা রয়েছে, কেউ খুলে না। কেউ খুলে না? তো এখন তুমি কি চাইতেছো? আমি এখন চাইছি যে মনে করতেছে কবে আইবো, দের লেগে দাঁড়াইতেছি। আচ্ছা। Tabuk social media ni bisingtwi kwrwnglaiwi hachal hachalni borokrok kwrwnglaiwi khalaimani bo nukjagwi tongo. 2G, 3G, 4G wngwi tabuk 5G generation ni bwkhak thangwi tongo. Phiyaba social media ni tabukni jorao sikla hoda social media bai kubulwi juda juda lama hamyao himwi tonglaio. Umor kasukya swkangno social media ni bisingtwi kwrwnglaiwi umor soksuya chwla bai bwrwi kharwi Dharmanagorni Bishalgarh o phaimani patimung kasui phaikha. Umor soksuya chwlani bayapni nogo kharwi phailaikha khoroknwino. Srangsal horo Bishalgarh thana khobjak Murabari rwngnok amchaio o khoroknwi umor soksuya bwrwi chwlano romlaikha amchaini lukurok. Yagulo amchai gwnangwi kok erkha, koktwma sogwikha koktwma thumnairokni thani bo. Koktwma thumnairok dakti dakti thangwi sogwiya hinkhe amchaini lukurok o khoroknwi umor soksuyano sak dukhu marikhamu belai kheno. Yagulo amchaini lukurok tei koktwma thumnai Bishalgarh thanao call khaikhe naimwthangrok borokni khlaithai khlainani bagwi katina naikha. Bishalgarh thana tei bwrwi thanao phirokmung manya wngwi paithago Bishalgarh Childline o kwrwng khe bo borok bo haino hai juda juda kok sawi yoknani naikha. Paithago koktwma thumnairokni chaitokmung bai umor soksuya khoroknwino naimwthangrokni yago yapharwi rijakha tei Bishalgarh thanao tlangwi thanglaikha naimwthangrok. আমি সারাদিন বাড়িতে নেই। আমি 4:30টা ঘরো ঢুকছি, 4:30টা ঘরো ঢুকছি, ঢুকে সে দোকানে গেছি, চা খাইছি, 4:45টা ঘরো ঢুকে গেছি গা, সন্ধ্যা 4:45টা। 4:45টা ঘরো ঢুকে সে আইছি, বাড়িতে আবার চা খাইছি। চা খাইয়া আমি টিভি লাগাইয়া বইছি, টিভি লাগাইয়া বইয়া 8টা বাজার 10 মিনিট বাকি আছে। বাচ্চা আমারে কই, "চলো, মনটা ভালা লাগতেছে না, কীর্তনটা দেইখ্যা আই।" কীর্তনটা দেইখ্যা কইয়া বারিন্দার গ্রিলটা খুলছি, গ্রিলটা খুলে দেখি কিতা, মাত্র গেটের সামনে আইছি, দেখি কিতা একটা মায়ার আওয়াজ ঘরো। মায়ার আওয়াজ যখন শুনছি, তখনই কার ঘরে এটা? এই ঘরে। মানে আপনার ভাইয়ের ঘরে? হ্যাঁ, আচ্ছা। মায়ার আওয়াজ যখন শুনছি, তো তারা ঘরে কি এমনি কোনো আর মেয়েটে আছে, এমনি তারা না, না, ঘর না। পরিবারের? না। আচ্ছা। একটা ভাতিজি আছে, তাই মামার বাড়িতে থাকে। আচ্ছা। আচ্ছা, মায়ার আওয়াজ যখন শুনছি, তখন গিয়া আমার মারে আমি ডাক দিলাম, "কি গো, তুমি শুনলা না? এখন পর্যন্ত দেখো তার ঘর ভিতরে কিতা?" আমার কথা শুনলেই হে বক্সটা পুরাপুরি বাড়াই দিল, সাউন্ডটা। সাউন্ডটা যখন বাড়াই দিছে, আমি আমার এই বাড়ির ভাতিজারে ডাক দিলাম। আমি কই, "বিশাল, শুনছেন?" আমার ভাতিজা গ্রিলের থেকে দেখলো, কয়, "জেঠু কিতা?" আমি কই, "দেখছেন তার ঘর কিতা?" কোনো কথা কইল না। এরপরে কয়, "দেখো তুমি।" আমি কই, "আয়।" আইলো, ওই বাড়ির ভাতিজারে আমি ডাক দিলাম, ওই আমার ভাতিজা আইলো, ওই বাড়ির ভাতিজা। ও আগে আমার পরে আমার বোনেরা ফোন করলাম, আমি কই, "দিদি, একটু আয়, আইছেন আমরা বাড়ি।" হ্যাঁ, আমরা দিদি আইলো। এলাকাবাসীরা কি পাইছেন তারা ঘরে? তারা ঘরে আইসিরা পাইছি ধর্মনগর থেকে একটা ছেলে এবং আমার ভাতিজা, ছেলেটারে একটা মেয়ে লইয়া ঘরের ভিতরে আইসিরা, মেয়েটা খাটের তলে ফলাই রইছে, হ্যাঁ, আর তারা দুনো ছেলে খাটের ভিতরে। তো আপনারা যখন জিজ্ঞাসা করছেন, তখন মানে কি পরিচয় দিছে, কারা এরা? কোনো পরিচয় দিছে না, কইছে, "মেয়ে নাই।" তখন এলাকাবাসী আইসিরা বিছরাইয়া দেখে কিতা খাটের নিচে মেয়েটা। এরপরে কি পরিচয় দিছে? এরপর কোনো পরিচয় দিছে না। এখন তারা কই আছে? মেয়েরা? হ্যাঁ, মেয়েটা, ছেলেটা এখন কই আছে? এই তো এখন লইয়া গেল থানা। পুলিশ লইয়া গেছে। পুলিশ লইয়া গেছে। ঠিক আছে। এটা কোন জায়গা? এটা বিশালগড় মুড়াবাড়ি। আপনার নাম? আমার নাম জীবন। Bwskangni Delhi obiyano twi IPFT bodolni bwkhaktwi himbotok khlaijakha Kanchanpur Ananda Bazaro. Bwskangni Delhi obiyano twi IPFT bodolni bwkhaktwi himbotok khlaijakha Kanchanpur Ananda Bazaro. Manjakha MLA Prem Kumar Reang, Dasda RD Block ni BAC Chairman Jirendra Reang akosong. Bwskang phainai 27 November Delhi obhijano dole dole phaipai de. Phaipai de, phaipai de. Changphai phainai, chini party IPFT ni Central Executive Committee ni member, division ni advisor board ni, Youth IPFT, IPFT, ATISA, IWFT, ebong chwngno nangkhusai phainai BJP Jonojati Morcha hinba Kongthai Barani bai samung tang tongnai jotono ani khaphang kha kaham rio, aboni loge o hakcha samphani tini bazar o paini phainai, phai tongnai, ebong o panda o mwchang phainai jotono khaphang khakchangma riyano ang kau sakhinwi jora larwnai. Aini tei keha Kanchanpur o program tongbai ang jotono se swkang kau saye thangwano hwnwi jora ma lamno. Joto sio ei Tripura rajyo o 1947 ni 15 August o Bharat swadhin o, Bharat swadhinota wngphuru ei Tripura o Bharat ni alada ekta desh raja bai twiyokmo. Tripura raja bai twiyokmo keha desh, raja ni desh. Kintu 1947 o raja thwipaimani yago o bo hano naigali khenai ba naithok naisa khenai projano seba khenai ba panda o sombhob wngya wngye 1949 ni 15 October o Bharat borsho bai merger agreement ma kheha. Hingkha daliye ma thang. Abo daliye thangni phuru o kokma khathiyakma tongo. Abo kokma Bharat swadhinotani 75 bosor poro pho palon khaiya. Abo samo aini ha, aini bwsa, aini proja, borokni kaham hamya, chao chaya, bortoman ebo bobishyot jotono no ha bai mwchang riye, joto bai gothe riye, joto bai naithok riye, achuk khum khum bacha landari ba mwchang soi riye toinai, ma toinai, o toiyano hiye kokma khalaimo, tini 75 bosorni poro nainaini, 2 bosor bo buthaha. Chwng bo tabuk bosomoti le tlang phiya ba hano khlaima tong sio, bon bara le phiya thang maya. Ong phailaimo maha thangnai 30 bosor Congress chalok kha. Bharat borsho khe gonotontro ni ha, gonotontro ni ha khe gonotontro ni ain bai twiyo, gonotontro ni ain bai twiyo, twiyo chwng jotono proja, ba hano chwng Bharat ni morjada, nagorikotw morjada chwng tongo, bo se din dino, sal salo, phaio aswkno, abo chwng komai thango aswkno, chwng tini o maha kwrwi. Aboni bagwino andolon khelaiha kwbangma, blong blong halaiha, nini ATPLA samchiyo, Sigra, ATPLA, TMP, NLFT, ATTF, tei kwbangma. Arphuh chwng mayam khosni tei naitong pho chini chamung le kundal sko. Bara se jati gosti o se chwngno blong bwrwi mung se hiya phisio, bwrwi hamya rok se hiya phisio chwng. Hangye, thangye thangye mani lama chini se tin pho kwrwi. CPM o thangha, duniyar mosur, uklok ni bwchao. NSUI ni bwkhaktwi joto rwngsrwngnani amjokmano twi Bubagra Khor agulio kaisa himbothomni bisingtwi Sika Bhavan-o achuk choba khlaijakha. NSUI ni bwkhaktwi joto rwngsrwngnani amjokmano twi Bubagra Khor agulio kaisa himbothomni bisingtwi Sika Bhavan-o achuk choba khlaijakha. শিক্ষা ব্যবস্থা হায় হায়। শিক্ষা ব্যবস্থা হায় হায়। আমাদের নম্বর কেলেঙ্কারি বন্ধ করো। সিদ্ধান্ত নিচ্ছে। একবার বলছে 80 মার্কের পরীক্ষা হবে, একবার বলছে 40 মার্কের পরীক্ষা হবে। আপনারা জানেন স্কুলগুলি বেশি দিন হয়নি খুলেছে, এর মধ্যে ছাত্ররা কিভাবে পড়াশোনা, কিভাবে কি ধরনের সিদ্ধান্ত নিচ্ছে? প্রথম বলেছিল 40 মার্কের পরীক্ষা হবে, এখন বলছে 80 মার্কের পরীক্ষা হবে। সেটাকে ইমিডিয়েট প্রত্যাহার করতে হবে। আমরা চাই যে ছাত্রছাত্রীরা সিদ্ধান্ত যে 40 মার্কের পরীক্ষা নেওয়ার জন্য আজকে, এর আগেও আমরা 24 ঘন্টা আগেও আমরা একটা মেমোরেন্ডাম সাবমিট করেছি, কোনো ধরনের আমরা সিদ্ধান্ত পাইনি। বিভিন্ন জায়গায় আপনারা দেখেছেন সারা রাজ্যে আন্দোলন কিন্তু শুরু হয়ে গেছে। আজকে আমরা এখানে গণধর্নায় বসেছি। অবিলম্বে আজকের মধ্যে নোটিফিকেশন দিতে হবে যে 40 মার্কের সিদ্ধান্ত সরকারকে ইমিডিয়েট নিতে হবে। মনে হয় শীত ঘুমে আছে, ওনারা জানেনই না ছাত্রদের কি ধরনের, কিভাবে আছে। বিভিন্ন স্কুলগুলিতে ছাত্ররা ডেমোক্রেসিতে রাইটস আছে আন্দোলন করার, বিভিন্ন স্কুলগুলিতে শিক্ষকদের দিয়ে ধমকাচ্ছেন যে ছাত্রছাত্রীরা যাতে না আসতে পারে। এইগুলিকে তীব্রভাবে নিন্দা করছি এবং যারা এইগুলি করছেন তাদের উদ্দেশ্যে বলবো, যদি আমরা কোনো প্রুফ পাই তাহলে কিন্তু আপনার বিরুদ্ধে, মনে রাখবেন, আন্দোলন ঘোষণা করব। কি ঘোষণা করব তো? ওনার বিরুদ্ধে কিন্তু আজকে আমাদের এখানে আমাদের ডিমান্ড হলো অবিলম্বে 40 মার্কের, 9 এবং 11-এর 40 মার্কের পরীক্ষা নিতে হবে, না হলে কিন্তু সারা ত্রিপুরায় আজকে থেকে শুরু হয়ে গেছে আন্দোলন। আপনারা দেখবেন সারা ত্রিপুরাতে। এখানে বসেছেন? আমরা গণধর্নায় বসলাম, অবিলম্বে দিতে হবে নোটিফিকেশন। গণধর্নায় বসেছি, এটা কি ধরনের সিদ্ধান্ত? ছাত্রছাত্রীদের এক একবার এক এক ধরনের সিদ্ধান্ত করতে হচ্ছে। কি শিক্ষা ব্যবস্থা কোথায় আজকে লাটে উঠেছে? এই রাজ্যের মধ্যে ছাত্রছাত্রীদের নিয়ে ছেলেখেলা হচ্ছে। তীব্রভাবে নিন্দা জানাচ্ছি, তীব্রভাবে নিন্দা জানাচ্ছি। অবিলম্বে এটা প্রত্যাহার করতে হবে, অবিলম্বে প্রত্যাহার করতে হবে। দেখুন, এখানে ছাত্রছাত্রীদের দাবি আপনারা মনে রাখবেন, না হলে কিন্তু লড়াই আরো তেজি হবে। হাজার হাজার ছাত্র এখানে জমায়েত করবে। Thank you. Notification দিয়েছে, বলুন তো এটা কি হয়? এর আগে বলেছিল 40 মার্কের পরীক্ষা হবে, এখন বলছে যে 80 মার্কের পরীক্ষা হবে 15 দিন আগে। 10 দিনও টাইম নেই, 10 দিনও টাইম নেই। স্কুলগুলিতে মান্থলি পরীক্ষাও চলছে। অনেক ছাত্ররা, আরো ছাত্ররা আসবে, আপনারা মনে রাখবেন, অনেক অনেক ছাত্ররা আসছে বিভিন্ন জায়গা থেকে। ছাত্রদের প্রেশারও ক্রিয়েট করা হচ্ছে। আমাদের আন্দোলন কিন্তু আজকে থেকে শুরু হয়ে গেছে। এটা সারা চলবে কতক্ষণ? যতক্ষণ আমরা আছি, লড়াই চলবে এখানে। আমাদেরকে প্রতিশ্রুতি দিতে হবে, না হলে আমরা বসলাম। প্রতিশ্রুতি দিতে হবে যে 40 মার্কের পরীক্ষা নিচ্ছে। সারা ত্রিপুরার সমস্যা মনে রাখবেন। Thank you. গত 24 ঘন্টা আগে আমরা শিক্ষা ভবনে আমরা একটা মেমোরেন্ডাম সাবমিট করেছিলাম যে এই যে টিবিএসসি বোর্ডের 9 এবং 11-এর এই যে 40 মার্কের পরীক্ষার বদলে 80 মার্কের নেওয়ার সিদ্ধান্ত নিয়েছে, সেটার বিরুদ্ধে আজকে আমাদের গণধর্ণা শিক্ষা ভবনের সামনে। আমরা চাই অবিলম্বে এই যে 80 মার্কের পরীক্ষাটা নেওয়া হচ্ছে, সেটাকে ইমিডিয়েট প্রত্যাহার করতে হবে, কারণ সেটা স্কুল বেশি দিন হয়নি খুলেছে, এর মধ্যে এই ধরনের সিদ্ধান্ত, এটা তীব্রভাবে আমরা বিরোধিতা করছি। অবিলম্বে, অবিলম্বে এই যে একটা মার্কস নিয়ে এই যে একটা ঘোটালা, এটাকে ইমিডিয়েট প্রত্যাহার করতে হবে, কারণ ছাত্ররা বেশি দিন হয়নি স্কুল খুলেছে। কতদিন হয়েছে আপনারা তো দেখেছেন, করোনাকালীন সময়ে কতদিন হয় স্কুল বন্ধ ছিল। আমরা চাই বেশি দিনও নেই, 10 দিন টাইম পরীক্ষার, এই ইমিডিয়েট প্রত্যাহার করে 40 মার্কের জন্য আজকে আমরা গণধর্ণা করছি, কারণ সেটা ছাত্রছাত্রীদের ডিমান্ড। মনে রাখবেন, সারা ত্রিপুরার ছাত্রছাত্রীদের। আরেকটা বিষয় কথা হলো, বিভিন্ন শিক্ষক শিক্ষিকারা ছাত্রছাত্রীদেরকে আন্দোলনে না আসার জন্য ধমকাচ্ছেন। আমি তার তীব্র নিন্দা জানাচ্ছি, কারণ ডেমোক্রেসিতে রাইট আছে আন্দোলন করার, প্রতিবাদ করার, ধর্ণা দেওয়ার। কারণ শিক্ষকরা এই ধরনের মন্তব্য আমরা তীব্রভাবে বিরোধিতা করছি ছাত্রদেরকে না আসার জন্য। আমরা বলবো আপনাদের মাধ্যমে, এইগুলি ইমিডিয়েট শিক্ষকদের, এইগুলি ইমিডিয়েট বন্ধ করতে হবে। আর যারা এইগুলি করছেন, আমরা প্রুফ সহকারে যদি ধরতে পারি, ওদের বিরুদ্ধে আমরা আন্দোলনে নামার প্রস্তুত আছি। প্রস্তুত আছি নি? Tini Bilonia bwkhaksteo Gaborsara bazaro BJP ni kaisa bodol hamani panda songchajakha. Tini sangrong salo Bilonia bwkhakste khopjak Gaborsara hatibo BJP bodol bwkhaktwi kaisa bodol hamani panda khlaijakha. Asole yaksi bodol Congress Tipra Motha yakarwi khung sni char nukhungni khorok nwi ra bachi voter BJP ni bana romphaikha. Borokno lamsogwi naharkha MP Rebati Mohan Tripura, 37 Risomuk Mondolni Kasko Ojesh Boidya, BIC Chairman Suman Uchoi, 37 Risomuk Jonojati Morcha Mondolni Kasko Prosenjit Tripura no karwi kubuni adongrok. যোগদানের মাধ্যমে এটাই বার্তা যে অন্যান্য দল ছেড়ে যারা আজকে এসেছেন আমাদের দলে, তাদের অন্যান্য দলের যে অভিজ্ঞতা, সে অভিজ্ঞতা নিয়ে আমাদের দলে যোগদান করতে এসছেন। তার মানে ওই দল তাদের আর পছন্দ না, আর বিকল্প হিসেবে তারা বিজেপিকে বাছাই করে নিয়েছে, তার জন্য ওই দল ছেড়ে ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান। আমি যতটুকু জানি, সিপিআইএম থেকেও এসছেন, মথা থেকেও এসছেন, আরও বিরোধী দলগুলি থেকে। আমাদের আজকে এখানে 78 পরিবারের 251 ভোটার আমাদের দলে সামিল হয়েছে। তার মধ্যে আমি শুনলাম যে সিপিআইএমের ভিলেজ কাউন্সিলের ভাইস চেয়ারম্যান, তারপরে মথার এই ভিলেজগুলিতে যিনি দেখার দায়িত্বে ছিলেন, এরকম এক দুইজন আছেন আজকে যোগদানের মতো। তো আগামী দিনে আপনি কর্মীদের উদ্দেশ্যে কী বার্তা দিতে চাইছেন? কর্মীদের উদ্দেশ্যে একটাই বার্তা, নরেন্দ্র মোদী পুরো দেশেই উন্নয়নের যে কর্মযজ্ঞ উনি গত 7.5 বছর যাবৎ জারি রেখেছে, এটাকে আমাদের জারি রাখা দরকার এবং সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস এবং সবকা প্রয়াস, লাস্ট যে শব্দ সবকা প্রয়াস। এতদিন আমরা বলেছি সবাইকে নিয়ে আমরা চলবো, সবার বিকাশ করব। এখন বলছেন সবাই যাতে প্রয়াস করি আমরা, তাহলে আমাদের সমাজ, দেশকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যেতে পারবো। আমাদের দেশ, আমাদের দল রাষ্ট্রবাদী দল, আমরা সমাজ এবং রাষ্ট্র নিয়ে ভাবি, রাষ্ট্র এবং সমাজকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যেতে চাই। তার জন্যই একটাই বার্তা যে উন্নয়নের স্বার্থে যারা বিভ্রান্ত হয়ে বিভিন্ন দলে বিভিন্ন রকমের কথা বলছে, আলাদা হওয়া, বিভিন্ন এরকম সাম্প্রদায়িক কথাবার্তা, এইগুলি বাদ দিয়ে আমাদের সঙ্গে আসা এবং কাজ করা। আমরা এক ত্রিপুরা রেখে শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা আমরা করতে চাই, এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত আমরা করতে চাই। Thank you. ধন্যবাদ। এই মণ্ডলের সম্মানিত সভাপতি অসিতদা, আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন আমাদের ব্লকের চেয়ারম্যান সুমন বিজয়, আমার রাজ্য কমিটির অন্যতম নেতৃত্ব মাইলাম মহোদয়, বলরাম লস্কর মহোদয় এবং গোকুল দেবী মহোদয়া কেমন লাগছে নতুন দলে যোগ? এবং জেলা আপনার নাম? জেলা সভাপতি জনজাতি মোর্চা বাড়ি কোন জায়গায়? আনন্দ ত্রিপুরা মহোদয়। বিজেপিতে যোগদান করছে যে আপনি কেন যোগদান করছে বিজেপি? অভিভাবক মণ্ডলী, মায়েরা। Tini hathai kotor tero tok rathana phai jwngjalo kwlaibaikha tong kosong tongnai lukurok. Tini hathai kotor tero tok rathana phai jwngjalo kwlaibaikha lukurok. Lukurokni kok silchamung hor damsani simi bwchaui tongmani, phiyaba bwchama thaini tok naharjakliya masa phano. Jwngjalo twi committee ni adongrok sabo mungsa saktharya hinwi kok silchakha. Tok rathana thaio ari rijak, phiyaba dibor wngkheno jotono pal pal tok rathana bagwi jani jani lama thanglaikha, mungsa line phan kwrwikha hinwi kok silchakha. Tangwi, tangwi, tangwi. Oro bir belai. Tamo tangwi bir. Mo committee rok thangya. Committee maya. Leo taro bo. Deadline khai, ano deadline no no. Layo no la thariya. Kai no tau tangwi ma ka khaba tikai. Moi to boro hina bagwi ang. Beka layo rok sa. Nwng koitan hotel line bwsa mane? Ha. Nwng lai bwsa nango, chwng bui haiya. Bui haiya, bui haiya. Nwng lai bwsa nango. Khub nisi kare de. Aro to bosri bwsai. Ang nisi. Abo tinta line bwsa nango, tai koita line ba. Tinini Kokborok koktwma aswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi join wi nadi. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano.